Шериг-оол Изилшикович, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээштиң улуу-биле четтирдим. Бо хүн черле ужурашпас аргавыс чок, чүге дизе таптыг-ла 30 чыл бурунгаар Тывага сентябрь 19-тан сентябрь 21-ниң хүнүнге чедир чырыткылыг 14 көт далай лама башкы келген турган болгай. Ол дээрге Тывага чаңгыс катап келгени ол-дур. Бо хире улуг мындыг башкының, албан-дужаалдыг башкының ынчаар бээр Тывага кээринге черле канчап чугаалажып апкан ирги силер? Канчап мындыг бээр кээрин канчаар чедип алган ирги силер? Бис ам туурушкаштың, буряттар, калмыктар, тывалар, депутаттар дейн. Депутаттар туурушкаштың болза, канчаар шимчээрил деп айтырыг үнүп келген. План тургускан бис. План тургускаштың чүл дээрге, бир-ле дугаарында консультациялар. Консультациялар, ам төлээ тыптып келген деп чүвени биске информацияны уже берипкен. Ийе. Төлээ Нгаван. Нгаван ол бир дугаар эккелген төлээзи ол. Нгаванче лично мен барып четкен мен, адрезин айтырып алгаш. Четкен, Нгаван кончуг эки сүме каткан. Силер база дижик, давайте так. Калмыктар база ынчаар кылыр болза эки, буряттар чораан чорду. Кстати, Нгаванга чораан. Мен ийи дугаарында барганым ол-дур. Ол мээң соомда калмыктар барган. Ооң соонда кижиң ам буряттарга база сүмелээн база меңээ айтып берди. Бир-ле дугаарында чүл дээрге, кымга баар дээрге, Индияга баар. Индияның элчин черинге баар. Чылдагаан чүл дээрге, Далай-лама башкы Индияда чурттап турар ышкажыл. Ийе. Чагай чоруптарывыска добро берген. Бергенде ында улуска чугаалавас арга чок, кончуг бир онза чүүл бар. Чүл дээрге, ол биске берген харыыда мынча деп каан. Чалаан улустар чүл дээрге, ол ыдыктыг Далай башкының Россияга келгеш, ол республикаларны, кезии республикаларның баар, улуг чарыгдалда боттары алыр дээн. Ам акша-төгерик демги чүл дээрге тыппайн турувуска, ам эң улуг проблема ол болу берген-даа. Ооң соонда ам аравыста дугуруштувус, канчаарыл деп. Канчаарыл дээрге мынча дээн. Далай башкыны чүл дээрге Москвага көжүп кээр орта, калмыктар биле буряттар уткуур. Буряттар уткуур. Ооң соонда Далай башкы чүл дээрге Москвага гостиницага чурттаар болгаш, чурттаар, Далай башкының ол самолёдунуң өртээн, аэропортка хонар өртээн. Ол хамык делегацияның гостиница хамык чүвениң өртээн. Өртээн кым дээрге, калмыктар алыр. Калмыктар Москвадан Элистага чедир ужарын, ужуп кээрин, хамык чарыгдалды калмыктар алыр. А демги акша-кара чемгерер, гостиница эңдерик ол, эңдерик улуг чазак кежиннери, хөй кижиниң чүл дээрге хамык чарыгдалды олар алыр. Ооң соонда Элистадан Кызылга чедир чарыгдалды Тываның чазаа алыр. Тываның чазаа барып ужуп баргаш, аэропорттуң өртээн ол төлээш, ооң соонда олуртуп алгаш, бээр келгеш, ол бээр Кызылга кээрин, чарыгдалын бис алыр. Ооң соонда Кызылдан дуу чүвеге, Улан-Удэге чедир чарыгдалын Тыва алыр. Ынчап кээрге кончуг хөй демги түңнүг акша үнүп келген. А бисте акша кайда бар чүве? Ооң соонда мен Минфинге хап чеде бердим. Бо мындыг кончуг политик айтырыг бар-дыр, ам канчаар чүвел ону? Бисте ындыг акша кайда бар чүве? Силерден дээрге чаш уругларның пособиезин, медикаменты, бо эм садар акша дилеп ап турар бис-даа. Силер ооң соонда бис улустарга чаш уругларның эм садар акшазын, чок болза башкыларның акшазын ап алзывысса, дораа бисти халап кылыр силер. Дораа суд, прокуратура, хамык чүве эгелээр, истелге эгелээр. Канчаар бис дээривиске, хөөкүйлер харын ам с пониманием относились дээрге, билгештиң, бакылап көргеш, олар Максимова чүве ийин. Максимова департамент даргазы. Хөөкүй кончуг эки кижи чүве болду. Бакылап көргеш, Шериг-оол Дизижикович деп, чүү дээрге, Кандыг чүү-даа болза чазактың финансовый, силерге берип каан финансовый остатогуңарда сээң бичии акшаң бар-дыр. Ол акшадан аңгыда база бир бичии акшадан бис силерге берип каар бис. Берип каар бис. Айырбас, потом сочтёмся, как друзья деп каттыргаш, менден ынча дээштиң. Айырбас, ону расходнап алыңар дээн. Ол бир эвес ындыг чүве турбаан болза, ындыг чүве турбаан болза, биске акша чок, ону бээр чалаар аргавыс чок. Ам Красноярсктан суг болза бээр Як-40 самолёт-биле ужуп келген дээрге, хөй өске пассажирлер база турган бе, азы чүгле башкыны чаңгыс самолёт-биле эккелген-дир бе, кандыгыл? Красноярск эвес-тир, Элистадан эккелген чүве. Ийе, через Красноярск эвес-тир. Чок, дорт. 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 Аха. Дорт эккелген. Дорт эккелген экипажтың демги командири Күжүгет, Туюнгар. Туюнгар Степан. Ол хөөкүй ынаар ушкаштың барып эккелген, Сувандийле ийилээ эккелген. Сувандий Москвадан Элистаже чедиргеш, Сувандий хонуп алгаш, ооң соонда бо Туюнгарның экипажы чеде берген. Ам Сувандий башкыны ап алгаш, Туюнгарның самолёдунга бээр ужуп келген. Ооң соонда ол командир чүвелерге, ол экипажны алгаш, Кызылдан чүвелерге барып, Улан-Удэге баргаш, хүлээдип берген. А Улан-Удэден хамык чарыгдалды чүвелерге буряттар боттарынга алгаштың, Бурятияның чазаа алгаш, ооң соонда оон барып Москваже ужарын база олар алгаш, оон ынаар ужарын чүү-даа болза ханам демги башкы чүвелерге бодунуң акшазы-биле чоруй барган. Кончуг берге айтырыг дийин, ам ону улус база ана амыр чүве деп бодаар. Ийе, ындыг. Ындыг амыр чүве кайда боор деп, мен ам херек кырында болганын чугаалап тур мен силерге. Оон мындыг сактыышкыннар бар аан. Мен бодум караам-биле көрбээн-дир мен, маңаа ол 92 чылда маңаа турбаан мен, ынчангаштың арат шөлүнге чон-биле ужуражып турда, башкыны шуут чондан үндүрүп чадап кааш, Дээди Хуралдың оран-савазынче ынаар шуут дестирген дээр шын ирги бе? Кандыгыл? Чок, ол меге. Меге. Меге, ындыг мынча дээр кайын боор чүве. Арат шөлүнге чүл дээрге ам 30 ажыг муң кижи болганы шын. Чара бис ам белеткел улуг болган. Чаңгыс дем ол башкының айыыл чок чоруун хандырарынга Тываның чазаа, ооң база иштики херектер яамызының сайыды Кара-Сал Владимир Бараевич муңгаранчыг улуг рольду ойнаан. Чаңгыс-ла часкан черивис чүве дээрге аэропорт. Аэропорт чүл дээрге закрытый, демги ол хааглыг, шак мындыг демги ол бүдүрүлге чери дээштиң бис аэропортту кичээнгей салбаан болган бис. Эвээш санныг база чүл дээрге аңаа шагдаалар салып каан турган бис. ФСБ улустар. Ынчап кээрге чүл дээрге хамык чон чеде бергеш, херимни ажа халааш, самолёттуң чанынга үгдеп келгеш, башкы дүжүп кээр орта, бис Каадыр Алексеевич Бичелдей-биле кадак чүү-хөөжүн сунуп чадап чыдырывыста, кээп, башкыга кээп, албан-биле кижи бүрүзү барып, башкының тонунга деггеш, айыс алыр дээш чүткээн. А черлерге мээң будум шуут черге дегбейн турду. Бис ам шуут бастырып кааптарывыс ол-дур деп турдувус. Арай деп тургаш, ол башкының кончуг дем ол камгалакчылары, ол улустар кончуг шыырак улустар, ол улустар дээрге шуут башкыны камгалааш, бисти камгалааш, ынчап-мынчап турувуста, бистиң ол демги Владимир Бараевичиниң ажылдакчылары, ФСБ-ниң ажылдакчылары бисти келгеш камгалааш, арай деп дүрген машинаже арай деп олуртупкан бис. Ол эң берге чер болган. Ам ийи дугаарында ам берге чүве чүл дээрге, улуг-даа берге эвес, ындыг-даа болза, башкы девискезин номчааш, башкыны обсчаан уткуп алгаш, чүл дээрге, мен база тыва дылда чугаалап турдум. Башкының демги чүл дээрге, маа Тывага чедип келгенге четтиргенин илередип, маа база демги эге сөстү мен чугаалаан мен. Ону очулдурган кижи кым дээрге, мээң тыва дылымдан очулдурган Владимир Барынович Багай-оол. Мээң база демги чөвүлекчим. Ооң соонда Ол чөвүлээчимниң чүл дээрге очулдуруп каан, орус дылда очулдуруп каан, демги ол очулдуруп каан сөстерин кымыл дээрге шарбаа. Аныяк болза англи дылды хөлчок эки билир. Аныяк студент уруг болза деп очулдурган. Очулдурган, башкы хөлчок эки хүлээп алгаш, бистиң база демги ол сөглээн сөстеривиске харыы кылдыр база чүве чугаалаан. Чүве чугаалааштың база Тываның демги ол чоннуң ээлдек эвилээн, ооң соонда ийи дугаарында Тываның чуртунуң самолёттан көөрге чараш деп чүвезин, чаражын, ооң соонда бо Улуг-Хемниң база чаражын, бо Кызыл хоорайның база демги ниити тургустунуп алган чериниң чаражын дээш, мынчаар чугаалааштың, ам оон башкы чүл дээрге ам шажын-чүдүлгениң херек утказы чүү деп чүвел, сарыг шажын деп чүү чүвел, ооң утказы чүү чүвел деп мынчаар база чугаалаан. Бис ам ынчан бо буддизм деп чүвени шоолуг билбес турган улус-тур бис. Ам база мен ам буддизмни элээн демги ол ам номчуп көрген болгаштың, номчуп турар болгаштың, мен ам ол чамдык чүүлдерин ханы мен шору билир-ле мен. Ол черде тик ам кончуг ырардан чүдүрге 30 ажыг муң кижини чыып алгаш, Ом мани падме хум деп, эң-не кончуг улуг демги чүл дээрге ол кончуг мантра бар-дыр. Мантра бар дээн, камгалал дээн. Мантра деп сөс камгалал дээн сөс дээн. Камгалан дээн сөс дээн, камгалаар мен дээн сөс шейл. Ол сөстү улус номчуп чадап, башкы чугаалаарга, Ом мани падме хум деп чугаалаңар дээрге чадап турдувус. Ынчан ам чаа-ла шажын көңгүс улустар билбес турган. Улустар билбес турган, ооң соонда Омарапацана деди. Кончуг-манчы чери ол кончуг эң-не мерген угаанның база эң тергээни улуг башкының база чүл дээрге Гуру башкының мантразы-дыр ол ам. Ол башкының Омарапацана деп чадап турдувус. Омдаре төвдере төвүреп сугаа дээрге, ол кончуг демги ол улуг назынның, ак дарыгиниң база демги ногаан дарыгиниң улуг башкыларның база чүл дээрге, гуру башкыларның, эмчи башкыларның чүл дээрге ол сөстерин чадап турдувустар. Оон башкы каттыргаш, айырбас, айырбас, дөмей-ле чоорту өөрени бээр силер дээн. Мындыг чугаа бар аан, ол Шериг-оол Дизижикович, шын бе? Кызылдың кырынга самолёт ужуп кээрге, Далай-Лама башкы аажок долгандыр бойдусту көрүп, Кызылды долгандыр черлерни көрүп, аажок сонуургап, чарашсынып чораан деп турар. Оон башкының кулаанга Тибет мындыг трубалар дем хөгжүм херекселдериниң даажы дыңналган деп турар аан. Ол шын бе? Оон ол тускай ол ындыг трубалар кижиниң бир эвес кулаанга дыңналыр дээрге, ол кончуг эки, бо кел чыдар черинге кончуг эки мындыг демдек дээр аан. Ийе. Шын бе ол? Ол чүүлдү чогум улус ындыг чүвени чугаалаар-ла чорду. Чүге дээрге ол экипаж, кады чораан улустар база ындыг улустар ындыг чүве турган дээр. Чогум меңээ ындыг чүве чугаалаваан. Меңээ чугаалаан чүвези чүл дээрге, мындыг демдек. Маа 30 муң кижи-биле чүл дээрге ужуражылганы кылгаш, ооң соонда бис ам кайнаар чорупкан бис? Улуг-Хемче чордувус. Улуг-Хем. Улуг-Хемниң база ыдыктыг даа Хайыраканга бардывыс. А дээрге Чаа-Хөл, Хайыракан, че ооң соонда бо демги Кызыл кожуундан эңдерик кижи шупту чыглып келген. Ам черле шуут ам-даа 100 муң хире бар-дыр ийин. Кижи чыглып келген. Ам башкы улуг демги чүве айызааш, дагны айызааш, ол кончуг ыдыктыг дагны айызааш, ооң соонда ниити районну айызааш. Ам бээр Хайыракан суурга келген бис. Хайыракан суурга келгеш, ам күжүгеттиң бичии дуган хевирлиг кылып алган, бир талазын боду чурттап, бир талазын база бичии дуганчыгаш кылып алган. Турар черинге чеде бээрге, хөй-ле демги чүве судурлар дегилеп каапкан болган. Бир дугаар судурну ашкажыда чугаалаан чүвези алмазный судура, Доржу-Чота. Кончуг эки знак-тыр дээн. Бо силерниң чонуңарның сайзыраарынга кончуг эки знак-тыр дээш, каттырып-каттырып келчек. Каттырып-каттырып, ынчанган эвес бе. Оон соонда былаштыр чорудуптувус. Чадаанага чеде бер деп шуут. Ийе. Бай-Тайга, Барыын-Хемчик, Мөңгүн-Тайга, Өвүр, Сүт-Хөл. Чаа-Хөлдүң хамык бээр кээп шыдавайн барган улустар, ийе, чанында дээш ынаар каккаш чыдыпкаш. Дириг-Амыргай шуут Улуг-Хемге чыглып келген чондан хөй кижи чыглып келген. А солун болган чүве дээрге, бир херээжен, аныяк херээжен кижи хөөкүйге олуруп алгаштың, арта бичии өпей аалыг. Мурнунда улуг-ла быштак салып алган. Эңдерик быштак чүвелерге салып алган олур-дур. Оон башкыны арай деп барып, ол барып олурар черинге барып олуруп алган, сандайынга. Холбуунга олуруп аарында, демги аныяк херээжен кижи хөөкүй шак ол кончуг шөө тыртып каан быштактарны бичии мынчаар алгаш-ла, башкының талазында октап аар. Башкының талазында октап аарга, башкы бажын бичии чайгаш, шала каттырып аар, аяар дүшкеш, демги октапкан ак быштактарның дөгерезин чыып алды. Чыып алгаш, дедир демги октап орган кижиге аппарып берди. Аппарып бергештиң, оон мынча диди. Дедир үнүп келгеш, каттыргаш, чонга: «Силерге мындыг чүве чугаалаайн. Ак чем октап. Силерге чугаалаар чүвем, ол ынчап болбас. Ол дээрге силерниң ол быжырып алган быштааңарда дээрге муңгаранчыг хөй база кижиниң база дери, угааны, күш-ажылы, эң үнелиг эртинелер ында кирген. Ол эртинелер ынчаар октап болбас. А бир эвес ам Бурганны дилээр дээр болзуңарза, Бурган чүгле сээң бажыңда. Өске черден Бурган дилевеңер. Бурган дээрге сээң угааның-дыр, билдиң бе?» — диди. «Бурган дээрге ол сээң угааның» дээш, ооң соонда улаштыр ам лекциязын чугаалады. Чугаалады. Карма деп чүл, кара карма деп чүл, кара карма чүден тыптыр дээштиң ам чугаалап эгелээн. Кижиде эмин эртер хөй-ле ындыг дег бол. Кижиниң үүлгедилгелеринге хөй-ле чер дилээн херээңер чок. Бир-ле дугаар база сени кара карма ажыдып аар, хилинчек, чогулнак ажыдып аар, аар-каржык ажыдып аар. Демги ол бир-ле дугаарында эң-не кончуг эп чок силерниң база демги шимчээшкиниңерде өлүрүкчү чорук. Дириг амытаннарның амы-тынынга чедер. Азыражы муккаашка-даа болза, бичии курткаш-даа болза, ела дегбе, ол оон эгелээр силер. Билдиңер бе? Оон эгелээш-ле, ол назыныңар иштинде хамык карманы кывырт-кумускаяаттың эгелээш, ам-менден эгелээш, ынчаар өлүрүп эгелээриңерге, кара карма оон тыптыр. Ийи дугаарында оор чорук. Үш дугаарында болза самың чорук. Өг-бүлезин, хамык чонун болза өскелер тудар. Ол ам чүүлдерге ажы-төлүң, хамык улустарың төрел-төрелиң халдаар. Кончуг багай чүүл. Дараазында чүүлдерге силерниң ам аксыңар-биле ажыдып турар кармаңар дээш, ону тайылбырлады. Аксыңар-биле ажыдып турар кармаңар чүл дээрге мегечи чорук. Ийи дугаарында болза улустарны аксыңар-биле дора көөр чорук. Кижилерни куду көөр чорук, алгырар-кышкырар, шак мындыг чорук. Хоп-чип, хамык-ла чүве тарадыр чорук. Үш дугаарында болза мегелээриңер, мегелеп, мегелеп, ону болза дег меге хоозун чугаага ынак чорук, дөрт дугаарында. А угаан талазы-биле силерниң база демги эң үүлгедип ап болур чүвеңер чүл дээрге, силерниң база чүл, адаргак чорууңар. Дуу бир эжиң база бичии эки чүве кылырга-ла, ага, бо чүвени көрем, ам кончуг кижи апарган мындыг деп адаргалып эгелээр. Ол база бир үүлгедиг, кара үүлгедиг. Дараазында чүл дээрге, адаргактың чанында болза кыжаныр чорук. А, сени шимме ылчараан чүве мени канчап тур эвес мен. Сени ана херек болза чүдүр мен ана шуут амы-тынынга-даа чедип кааптап болур мен, чайлыг мен деп. Мынчаар улуска кыжаныр. Кыжаныр чорук. Ол хаванчок чүл дээрге албан адыр ам мындыг-мындыг болган-дыр. Чаа, ол ынчанган-дыр эвес бе? Мээң демги чүл дээрге аъдымны бөрү тудуп каапкан, тудуп каапкан чорду. Ону чеде сүрүп тургаш, чок кылыр мен дээр ышкаш. Дээш мындыг адаргап чорук. Чүге кыжанып чорук. Үш дугаарында сулургап чорук. Мен дээрге кымдан-даа артык мен дээр чорук. Болур-ла, 10 болза демги, 10 кара болза демги, каарманың хилинчек чоктуң тыртып кээриниң оруктары 10 орук. 10 өске оруктар чок. Ол-ла-дыр. Силер мону болза, ол оруктарны кымдан дилээр дээрге, сен бодуңдан диле. Бурганнарны кайыын дилээрил? Сен бодуң иштинде, шупту бурганнар сээң бодуң иштинде. Сени база камгалап турар бурганнарың база сээң иштиңде. Сээң кара дайзыннарың, хамык-ла аза-богуң база сээң иштиңде. Аза-бокту, ол кара каарманы кым ажыглап турган, азаларны кым тывып келген дээрге, сен бодуң тывып алган сен. Чаш төрүттүнерде сен, чаш төрүттүнүп кээриңде чүл дээрге, сен бурган кылдыр төрүттүнүп келген сен. Бурган кылдыр төрүттүнүп келген сен. Ооң соонда чоруп-тур өскеже кырт камасаякны эгелеп базып, хамык ыяш-даш, дириг ыяштарны буза шаап, дириг отту болза чула шаап, мынчап чоруп турганда, чоруп турда, ол шупту дириг бойдус-тур. Сен ол азарганчы дуу ол кушкаш уязының ол чуургаларын баргаш, черже октап, өлүрүп, чидирип, ол шак-ла хамык-ла чүвени ынчаар кылып эгелээр сен. Эгелээр сен, сен дээн ышкаш. Примерно мен ынчаар билип алган мен. Ол ындыг улуг сен ынчаан. Ооң соонда чүл дээрге ол кончуг чон-биле ужурашкан соонда элээн дег мындыг мантралар номчааш, чонга мантраны номчааш, айызал кылгаш, Чадаананың үстүг хирезинде чорупкан бис. Чадаананың үстүг хирезинге баарывыска, чүл дээрге хам Бажын-Алаактың улустары, Чадаананың хамык улустары дөгере чыглы берген, тал ооржактарына килээш, дөгере чыглы берген-дир. Большевиктерниң бузуп каапкан хүрээзинге чеде берген. Чеде бергеш, башкы чон-биле хөглүнче эккелешкеш, ыңыранчы чылыг чон хүлээп алган. Эккелешкеш, мынчаар көргеш, аныяк кижи мынчаар көргештиң, силерниң кармааңарда доо улус аразында турар кижини, улус артында турар кижини арта барып. Улустуң артында турар кижини чүл дээрге, бир аныяк кижи, силер бээр үнүп келиңерем деп. Кижим кээр, бичии үнүп кээрге, силерниң кармааңарда алмазный суудура бар-дыр дээн. Мен чүү кайгап калган мен. Ийе, мениң бар дээш, мынчаар уштуп кээр, эккелгеш көрүпчү. Алмазный суудура-дыр, точно деп кижиң. Ол база ынчаар харыылады. Ол дээрге дендии онза тыва чонга кончуг улуг дем болду. База бир онза демдек-тир дедир. Мен ам ийи дугаар база алмазный суудураны көрүп тур мен дээш. Оон ам канчанган дээрге, башкы эки-дир дээш, улуска байыр чедирип, чүве чугаалааш, ам буза шаап каапкан хүрээниң ортузунче кире бергеш, кижиң чула кывыскан. Чула кывыскаш, от олургаш, ном номчаан. Оон ам үнүп келгеш, чүл дээрге, силерниң бо хүрээңер чулазы хып турар хүрээ шээй. Чеже-даа бузуп каапкан болза, бо хүрээ ам-даа ажылдап турар хүрээ-дир деди. Ынчап кээрге, бо сарыг шажынның демги чүл дээр оду ам өшпээн чер-дир бо. Кончуг улуг чараш хүрээ турган чүве-дир. Кончуг ыдыктыг хүрээ турган. Кончуг ыдыктыг, кончуг шыырак хүрээ турган чүве-дир. Ам чүл дээрге, чеже-даа база демги мону буза шаап, үптеп каапкан болза, ам-даа оду хып турар. Шериг-оол, силер ынчаарга чүү деп бодаар-дыр силер, ол хүрээниң ол ханаларын хевээр арттыргаш, ол хүрээни кылбайн, чанында кылып кааны база шын-дыр бе? Эрги ол бускан хүрээ хевээр турар аан. Сергей Бижигедович-биле бис сүмелешкен бис. Мен Москвага турумда, уже Москвага ажылдап турумда, ону кыла берген. Мен ону кылыр мен дээш, вообще мен чоруп турумда, мен ынча деп турган кижи. Мени чедирдивис, силер ам черле биске ам бо ол Сечени хүрээзин, бо барык чанындагы хүрээни тударынга база долларлар бердиңер. Чадаананың алды хүрээзинге мээң оглум Андриан Шериг-оолович алды хүрээни чүл дээрге тудуп, бодунуң акшазы-биле, хамык чоннуң акшазы-биле тудуп кылып турда, база силер база акша дузаладыңар. Ам үстүг хүрээни кылып каар болзуңарза, силерге шуут кончуг эки-дир. Сергей Бижигедович дээн мен. Ам ону кылып каарывыс эки-дир дээн мен. Сергей Бижигедович ол-ла план ёзугаар үстүкү аңгы тудуп каан. Чылдагааны чүү, чылдагааны мындыг болган. Мен чээрге эрги хүрээни Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондар министр турда, культура министр турда чоп. Чимит-Доржуевич Ондар, Чылгычы, бис ам хүрээни катап тургузуптар дээштиң план кылып алган бис. План кылырда чүл дээрге, Рассвет албан-биле ол буддизмниң талазы-биле проект хамык чүве кылыр тускай эртемден кижини база эккелген бис. Сергей Күжүгетович ол кижини база эккеп турган чорду. Ол кижини база эккеп тургаштың, санап каан акшазы катап тургузуптар болза, ийи бергеге таваржы берген бис. Бир дугаар берге чүл дээрге акша. Акшазы, оказывается, чүл дээрге анаа-ла бөдүүн той довурак кылып каан. Кылып каан хүрээ. На самом деле ол той довурак хамык чүвениң кылырының нарыны, ону кылып турар чүве дээрге кыдат технология-биле кылып турган. Ону кылырда болза кыдат технологияның тускай дем ол чейде көрүң анаа тойдан кылган мындыг дем ол өрттетпээн кирпич кылыр көстүр болза, ооң демги технологиязы дыка нарын. Ийи дугаарында эпчок берге чүве чүл дээрге, ийи дугаар берге чүве одалга. Катап тургузар дээр болзуңза, ортузунга кончуг улуг мындыг суугу хевирлиг, шак мындыг болза демги, база демги кыдат технология ёзугаар. Шак мындыг суугу хевирлиг мындыг чүве кылгаш. А база демги чүл дээрге, одаар чүүл, хамык чүүлдүң база демги, база белеткээри база нарын, белен эвес. Ам ол чүүлдүң технологиязын тып алгаш, ёзулуг ону өөренип алган кижи келгеш, ол ону катаптаар, катап шак ынчаар кылыр. Шак ынчаар кылыр апарган. Ам бо үениң ламалары ындыг черге олуруп шыдаар бе? Олуруп шыдаар бе? Ам ындыг черге бо үениң лама башкылары дээрге шупту болза демги чүвелерге чааштан бажың балгаттыг, туалеттиг, хамык чүвелиг черлерде олуруп турар. Ынчап келгештиң, ам бис ам шенеп, баштай ам ол чүвелерин катап кылыр дээштиң, элээн хөй акша-төгерикти бергештиң, дап бердивис, чанында бичии демги избушкалар, ол хамык чүвелерин кылган бис. Кылгаш, чүвелери чонун база мобилизастап, ынчаар-мынчаар кылгаш, чазактан акшаны бергеш, ону кылган бис. Кылгаштың, ооң соонда харын ам Сергей Күжүгетович-биле сүмележип көөр чорда, ам ол кижиң дем-биле эртемден херээжен улуг доктор кижини чалаарга, мээң ам чаа чугаалап орган чүүлүм ол олчаан чугаалаан. Ол олчаан чугаалаарга чүл дээрге, ам современный технология турда, ам ол чүвени кыдаттарның ол технологиязы-биле кылган херек бар бе? Ооң орнунга кирпичтен кылгаш, анаа чанынга узудургу чаа хүрээни кылгаш, ону көөр-дүр. А бирээзи ынчаптар болза, чүнү канчаптар дээрге, ам ол саркофаг хевирлиг. Бо современный демги ол демир-биле, нержавеющий демги ол дадырбас демир-биле кончуг таптыг шыпкаш, ханазын көдүргеш, шыпкаш, стеклянный кылдыр аны. Чүл дээрге шупту чүве көстүп турар кылдыр мынчаар кылдыргаш, кылгаштың база чүл дээрге ону ам чайын демги, чайын ажылдаар, кыжын бичии када ажылдаарын соксаткаш, чүл дээрге дуу хүрээге эрттирер кылдыр. Чок болза ийи черге чередовать эдип турар кылдыр, ынчаар кылып болур. Ындыг-даа болза, разрушенный чүве аныяктарга чүл дээрге сагындырыг. Мынчаар база чарыш шажын чок кылып турган. Эң кончуг улуг хүрээ, Тываның база бир эң эки, Самагалдайның соонда эң эки кончуг улуг хүрээни мынчаар буза шаап, үптеп каапкан. Магаданчуг алдын, алмаз дээш ам чүү чок турган, аа дээрге шупту өнчүн дөгере, чүл дээрге дөгерезин болза оорлаарын оорлап, хураарын хураап, дөгере шаап, ынчангаш ажылдап турган хамык лама башкыларын дөгере тараа сывырыпкан. Ол хүннерде Тываның чаа тогун Дээди Хуралга хүлээп алган, Дээди Хуралче кирерге бадылаан база дөрт мөге тукту тудуп алгаш келгеш, ыдыктыг 14-ке Далай-Лама башкыга ыдыктадып алган. Шын. Шын-дыр бе? Дөрт мөге кымнарыл дээрге, мөге Аяс. Аяс мөге. Ийе. Ооң соонда ийи дугаарында Маадыр мөге. Үш дугаарында Намажап мөге. Куулар Алдын-оол мөге. Ол дөрт мөге, Чаптанчыг чараш, кончуг аныяк турган үези-дир. Эң болза кончуг аныяк турган үези ол-дур. Дөртелээ дөрт чүгүнден туктуп тудуп алгаштың, чижээлээрге, Далай лама башкыже Арас шөлү-биле кылаштап келгеш, Далай башкыга барып чедирген. Ам кижилер бичии хостуг кылып алгаштың, Далай башкыже чедирерге, Далай башкы тускай ном номнааш, ол тукту болза меңээ тутсуп берген. Чижээлээрге, ол чөвүлекчи кижиге дамчыткан чүвези, чөвүлекчиниң меңээ чугаалаан чүвези мындыг: «Бо тукту силер ам дора азып каар болзуңарза, — дээш, чазак бажыңынга. — Бо кылдыр азып каар болзуңарза, бир ай болгаш самдарарып каар. Ынчангаш бо тукту шыгжаар тук дээйн. Шыгжаар тук. Амдыызында силер президенти турган болзуңарза, болганыңарда, чижээлээрге, силерге шыгжаар. Силерниң кабинедиңерге шыгжаар». Далай лама башкының ам Тывага келгениниң түңнелинде культура, медицина болгаштың шажын-чүдүлге талазы-биле Тыва-Тибет мындыг дугуржулга чардынган дээн. Ол дугуржулганың утказы кандыг ирги, ында чүлер кирип турар ирги? Бис ам дугуржулга үезинде шагда-ла биске текст хамчыын белеткеп каан бис. Бистен база чижээлээрге төлээ ыңгаваан ам кандыг-кандыг айтырыглар киирзе экил дээш, дугуржуп-дугуржуп келгеш, Тываның чазаа ам ажыы-биле чугаалаарга, бүдүн чазак ажылдап турган. Чүгле чаңгыс мен эвес, чүгле чаңгыс Сувандей эвес. Анда дээрге ам шупту министерстволар дөгере ажылдап турган. Ооң соонда бис ол төлээни көөрде, керээниң төлээзи чазакка көрүп турган министерство кандыг чүве кирер дээрге, ам ясное дело, чижээлээрге, үлетпүр кирбес. Ийе. Ясное дело, чижээлээрге, шагдаа кирбес. Шагдаа-мегдээ кирбес. Ам ынчап бээрге гуманитарный часть кирер, гуманитарий кирер. Ийе. Гуманитарийден ам чүнү алыр? Чүнү алыр? Кино дугайында бис ооң айтырыын тургуспас бис. Ол Россия. Ынчаарга ам чүнү алыр ынчаш? Культурадан чүнү алыр? Чүге? А дем ам чүнү алыр? Алыр дээрге ам чаңгыс точка. Бир дугаар черде турар айтырыг — кадр айтырыы. Үш-дөрт артып калган кээргенчиг улуг демги ол эртемден башкыларывыс 90 хар чеде берген караан. Ам чаа база демги чижээлээрге ындыг өөренип эгелей берген кижилер чок. Почти чок. Чаа-ла чижээлээрге духан ам каш кижи болза, нет, ол Бурятияның Ивалгин дацанынче мынаар углап, хөөкүйлерден Генден башкы турда. Генден башкы турда, ийи чаңгыс кижилер бичии өөренип, бүдүү өөренип, мынчап турган чүвези бар. Ону ам черле факт-ла болгай. Чаш бир-ле дугаарында бис ам чижээлээрге кадрлар айтырыы, хуурактар чоруур. Индияга хуурактар өөредир. Индияга хуурактар өөредир. Индияга команда саңгы база ол ам даштыкыдан келген бүгү делегейниң кандыг-даа болза демги, Европадан-даа, Америкадан-даа болза демги, Азиядан-даа болза, Африкадан-даа болза, буддизм өөренир дээш келген кижилерниң чаңгыс сургуулдуг институду ол чүве. Ынчангаш от-даа баргаш өөренир. Өөренир, ынчангаш ам ол бис ам 41 кижи дээн бис. 41 кижи дээн бис. Ооң соонда ам дуу ол улустуң боттары болза 41 дээн. Чылдагааны чүл дээрге ам өске чуртта, Индияда чурттап турар, чаа чүл дээрге ынаар чоруй барган, эки демги, эки тургустунуп албаан, шак мындыг демги чүл дээрге чазакка ол база кончуг улуг аар айтырыг турган чорду. Чүге дээрге халас өөредир дээн. Ам 41 кижи дээрге ам бюджет албас, дыка улуг нагрузка. Ам чурттаар чери, орукка чорууру, орукка чорууру, чурттаары, чемненири, эмненири дээш ам кандыг айтырыг чоктап будаарсы, идик-хеви. Чон ооң соонда ол институттуң база одаар чүүлдерин, кандыг чүүлдер ам маңгыран хөй-ле оянда билбес силер. Ынчангаш бис ам 41-ден хөй кижи ап шыдавас бис дээн. Бис ам ыраңгай 100 чедир адап турдувус. Бистиң ындыг аппетитивистен олар билгештиң, хөөкүйлер бисти кээргээштиң анам. А өске улустарга, Элиста болгаш Бурятия улустарга ынча хөй кижи бербээн. Моолдарга база ынча хөй кижи бербээн. Ынча хөй кижи бербээн. Ам Индияга ол бир чаңгыс хооракта ол үеде болза чылда өөредиринге, чурттадырынга черле кайы хире улуг чарыгдалдыг турган ирги, чаңгыс кижи деп бир эвес алыр болза? Чаңгыс кижи деп алыр болза, бистиң өөреникчилер-биле дөмей-ле. Ынчанган чар чүве чемненир, кижи бүрү чемненир-ле болгай. Кижи бүрүзүнге ном-дептер херек. Кижи бүрүзүнге чылы херек, кижи бүрүзүнге идик-хеп херек. Ам идик-хеп боорда, аар-өштекте кончуг ол лама кижиниң идик-хевин кедер ышкажыл. Анаа-ла мындыг костюм, бөдүүн костюм мындыг чүве кедер эвес. Ол кедип алган чоруур башкыларның ол хеви дээрге кончуг аар-өштектиг хеп турар. Анаа мынчаар көөрге, кызыл-дымаар ындыг бөдүүн халат хевирлиг. На самом деле кончуг аар-өштектиг хеп. Ол хеп дээрге чаңгыс хеп эвес. Хепти солуур. Солуур. Ол хептер янзы-бүрү боор. Янзы-бүрү боор. Ындыг шала сарыгзымаар-даа боор, кып-кызыл-даа боор, ана шала ак-кызыл-даа боор, аңгы-бүрү-даа үрези. Ындыг боор ышкажыл. Оон ыңай ам төвүт эмнээр черниң өртээ Европа, Россиядан дыка аар. Дыка аар. Бирээзи бичии аарый-уруй бээр болзуңза, ооң аарын, ооң өртээ база дыка аар. Бо-ла керээде медицина талазы-биле дээн. Ам ол дээрге кандыг талазы ирги, эмнээр, тибет медицина-биле эмнээр хоорак башкыларны өөредир бе? Азы чүү, утказы кандыгыл? Бистиң чорудупкан хоорактарывыс колдуу ламалар болзун деп турган бис. Ийе. Ламалар болзун деп турган бис. Ламалар боорда ийи направление кылдыр. Шериг-оол Дизижикович, 30 чыл эрткенде 14-ке Далай-Лама башкының Тывага келгенин, ам биске кончуг улуг төөгүлүг болуушкун болган эле. Ооң черле бо келгени Тываның сайзыралынга болгаштың ниити черле сарыг шажынның сайзыралынга кайы хире улуг идигни берген силер, берген ирги, силерниң бодалыңар? Кончуг улуг идигни берген. Ам ол идигниң аразында чүл дээрге, Тываның болза төп хүрээзи кайыын турарындан эгелээш айтып берген. Турары кайы дээрге, дуу ол Шолбан Валерьевич Кара-оол үезинде тудуп эгелээн кончуг улуг бистиң, мээң үемде болза Элистада Кирсан Ильинчиновтуң туттуруп кааны. Ол кончуг чараш, Европада эң-не бедик сарыг шажынның хүрээзиниң проектизин бис эккелдивис чоп. Мен бодум аңаа чордум, ол хүрээге чорааштың, ол хүрээниң проекти хамчызын шуптузун көргеш, оон улустар чорудупкаш, ол хүрээни бичии-ле өскерткеш, бедиин бичии этап кылдыр бедидер дээш, эккелген чүүлүн ам шак-ла Далай башкының айтып берген черинден бичии өске черде олуртуп каан. Ам чүге ону Далай башкы чүлерге самолёттан көрүп чорааштың, чүге ону шилип алган дээрге, ону бис-даа шилбээн бис. Далай башкы боду шилип алган болду. Шилип алгаш, ооң соонда мен айтырдым, ам аңаа баргаштың ном номчаан. Ном номчаан чер, анда бистиң ам субурган бар шээй. Ийе. Субурганның орну ол чей, ол Далай башкының ном номчуп турган чери. Субурганның бичии-ле кыдыында маа даш салып каан чер турган. Ам аңаа кээп ном номчааштың, чылдагаан мен айтырдым, чоп бээр эккелген дээрге, шак бо точкадан бүгү Тываның база ыдыктыг черлери көстүп турар. Ана бо карак-биле чүве байдалы көзүлбес-даа болза, шупту бурганнар кайда, долгандыр бурганнар ыдыктыг черлерде, черлерге Бай-Тайгада, Мөңгүн-Тайгада, Таңды-Уулада, ча Самананың кырында, ооң соонда баргаш Өдеген-Тайга, Тере-Хөл кожууннуң база тейлээр чери Хаан-Тайга дээш, мындыг-мындыг черлер шупту ам мынчаар ам бүдүү билир кижилер ону көрүп кааптар чүве дийин. Бис ам ол черден ам, бистиң көөр черивис ам бо Дөгээ, бо ыдыктыг черивис Дөгээ. Оон ыңай бис ам ол улуг-ла көстүп турар черлер бис Кызыл хоорайдан. Кызыл хоорайның бо ховуларын көөр бис. Енисейни көөр бис. Оон ыңай черле көөр эвес бис ам. Башкы ханам ам ол ситки кижилер шупту ынчаар көргеш, ынчаларга бо төвү бо-дур деп турар. Демги ам ана математик мону кончуг, Тываны болза демги, Кызыл хоорайны болза демги Азияның төвү дээн ышкаш аан. Ону математикада болза санааштың төвү деп турар чүве ийик. Ийе. А демги улуг башкывыс чүл дээрге, ол шилип алган черин чүл дээрге, ана сиитки угааны-биле көргештиң, бо Тываның девискээринде Бурган сагыызын болза келгештиң, келгеш болза чүл дээрге, арыг ораннардан келгештиң, маа демги саадаар черлериниң эң-не база төвү бо-дур дээн. Ынчаш ам чаа, ооң соонда бис Далай башкының ол черинге база чүл дээрге даш салгаш, чанынга база демги Шивалгар Мөче башкы суурган туткан ой. Ам база катап чазакка келгеш, чорупкан, чорупкаштың чүл дээрге ам анаа чоруваан. Бери кээрде чүл дээрге баштар эккелген бол дийин. Улустар ону шолдук эскербейн турар. Геше Тинлей башкы. Бо чылын 60 харлаан чүве ийик. Ол кончуг, кончуг, кончуг просветлённый, ол кончуг гешелааны эккелген. Ооң соонда Лопсан Түптен башкыны эккелген. Ооң соонда мында демги бистиң бажың кылган бергенивис. Ол башкыларывыс база олар кады келген. Ооң соонда даалга бергеш чүл дээрге, ам Богда Кээген дора чедип келди чоп. Богда Кээген дора чедип келгеш, ам бир-ле дугаарында чүнү кылган дээрге, бир-ле дугаарында болза Калачакраны биске берген ой. Калачакра дээрге шуба ам делегейде чок дээн, чок дээн, бүгү делегейниң улузу мен Калачакраны өөм ишти Сара Монгушовна-биле барып, Бодхгаяга барып дыңнадым. Баштай маа дыңнаан мен, Богда Кээген берип турда. 5 чыл стадиону сыңмас. Ийи талазында тудуп каанывыс, оолдарын дөгере эжелиптерге, партер бертинде улуг шөлге ана шуут олуруп алгаштың, улустар сыңмайн турган. Чүге дээрге Калачакра буряттар чедип келген, красноярск улустар, хакастар, шорлар. Бо-даа чоок Алтай-Ултайдан бээр шупту дыка хөй кижи чедип келген. Богда Кээген берип турган үезинде улустар шоолуг билбес-даа болза, ол Калачакраның үнези ол хире улуг турган. Ынчангаш бир дугаар кончуг улуг өөредиг Калачакра өөредиги. Ынчан база чүл дээрге чон база билип каапкан, кончуг күштүг база Калачакра өөредип олур. Космостан энергия алыр, бүгү октаргайдан энергия алырының Далай башкының бээр келген чылдагааны буддизм культуразын Россияга катап эгидип берген. Муңгаранчыг улуг культураны база эгидип берген. Муңгаранчыг улуг культураны база эгидип бергеш, бир эвес чүл дээрге тайбың чурттаар дээр болзуңарза, амылыг аданнарга хилинчек чедирбейн, оларны өлүрбейн, чидирбейн, алгыш-кырыш кылбайн, угаан-сагааныңны, угааныңны база хирлендирбейн, аас-кежиктиг чурттаар дээр болзуңарза, хилинчек чоокшулаптар адырлыр дээр болзуңарза, буддизм культуразын база эки өөренир деп, шак мындыг улуг демги ол биске орукту ажыдып берген ол. Эң кол база демги чүл дээрге, Далай башкының келгениниң демги биске берген улуг демги чедиишкинни келген аалчывыстың сорулгазы ол болган дийин. Ол ам бүткен. Бүткен. Ындыг-дыр. Мен бодумнуң ооң мурнунда-даа черле бо 30 чыл бурунгаар ол Тывага келгенин, бо Далай-Лама башкының сонуургап, бодум номчуп турган кижи мен. Ам силер-биле бо ужуражылга соонда дыка хөй бодумга билбес чүүлдеримни билип алдым. Чүге келгени, кандыг сорулга-биле, оон аңгыда силерниң черле ол бо Тываның чазааның белеткеп кааны, улуг делегацияның келгени база кончуг эки мындыг түңнелдиг болганы дээштиң. Ынчангаш силер-биле ужурашканымга аажок өөрүп тур мен, чедиишкиннерни күзеп тур мен силерге, кадык болуңар. Чаа, четтирген турум, чаа.